Dam kiti twi kikholna lentah tah a twi kiting ho khu imu kha tei diu ahin. Ahile, alhangpi in eihon imit uva imu ho hi neocha cha bou ahin. Hijongle eihet a chu alen mong mong dan a kigel kit ahi. Ahile, hiche dam ho hi leiset pumpi a hin lentah tah tampi aumin, eiho gam a um ho toh tethei hoi hilouva khopi titi jong atamin, alim ivet mai mai a jong kichat tijat jat um jeng atamin ahi. Hiche dam ho a hin twi liter a crores a sim hi akikhol thei in. Hiche dam ho hi hung keh hen lang, hung chim lha kha hen lang hile, mitphet kah louva khopi tamtah asuhset a, achup mang jeng thei ding ahi. Hiche dam ho hi twi kikholna mai mai ahipon, bomb thang kikam toh jong thakhat tobang ahi. Ahile, khang thusim ho hi ihin vet toutou a ahile, mihem ten twi ho hi athu uva nunsah ding tia agot teng uleh, atwi joh in mihemte joh ana le suhmang ji ti ho jong tampi akimun ahi. 1975 kum in China a Bengkua Dam chu jan khat kah in ahung pohjal in, mihem 170,000 in thina ana toh uvin ahi. 1963 kum in Italy a Vajont Dam chu mol lama kon mun chim nasatah ahung um jeh in, atwi chu nasatah in ahin nodoh in, hijeh chun a dam noiya kho chu apumpi in atol mang jeng in ahi. Kichat aum kitna tah khat chu ahile, hiche tobang danger tah kho le khopi jong hi tuni chan a hin aum jing nalai in ahi. Tunia hi vannoiya twi kikholna dam lenpen ho lah a som tobang in sei diu ahin. Aban ichal masang un channel subscribe nailou hon subscribe ga bol malam din ikitem kit uve. Aban na che pai utin, akhatna dingin Hoover Dam hi ana ve masapen ute. Hoover Dam hi America, Nevada le Arizona gamgi a Colorado vadung laiya um ahin. Feet 726 in asangin, Delhi a Qutub Minar sanga alenga asang jo tina ahi. Alet lam jong hi len mong mong jenga football field ho khu ni nomtah a kidol ding ahi. Hoover Dam hi 3.3 million cubic meter concrete lut a kisem ahin. Hiche dam kisemna a kimang concrete jouse hi kiladoh hen lang, lampi jangkei khat kisemna le New York khopia kona San Francisco kikah lhungbut ding tina ahi. Hiche dam kisemdohna thusim hi engineering ho khut them thil kidang bol keuseh ahipon, mihemte gunchuna le akipehdoh nau khat jong hi ahi. 1930s laiya chun America chu economic lamin hatah in ana lhasamin, hinlah hiche dam kisahna hin masanga tohna ana neilou ho jong mi tampi tohna apen, asun ajanin nisa satah noiyin mol lhang ho chu atanbong un, concrete asung un, hiche thupi tah le kichat um tah songpi tobang dam hi ana sem un ahi. Hiche dam kisemna a hi sum le pai, tha le jung lhomcha kisulut ahipon, a dam kisah laiya chun asunga natong mi 100 lamin thina atoh in, abang chu mun sanga kona hung kile lhakha, abang chu nisa sat doulel val jeh a thi ahilouleh, abang chu vadung twi hattah in ana lhoh mang kha ti ho ahi. Tuhin Hoover Dam hin America a mihem million sa sim ho dingin electric apedoh jouvin, ahinla hiche dam kichat aumna chu amang deh pon, mihem in li inei bang khun aum jingin ahi. Hiche dam a kikholdoh twi hi ana saval behseh in, itiham in a dam khu hung keh lhakha tale, dam a kona kilometer 500 chan sunga um khopi jouse chu minutes tamlou cha sunga hi aban tol mang jeng ding tina ahi. Atwi wave ahung kitol ding ho jong chu insong dan ichan chan ham in hin pha intin, ahat dan speed jong chun amasanga um lampi hihen lang in le lei adang dang um jouse chu aban suhset a atol mang jeng thei ding dinmun ahi. Hijeh hin engineer hon hiche dam hi 24/7 in phat jouse in phatecha'n avetup jing un, hoilai a chu ase ahilouleh ahung kehdoh aum kha dem tin avelhi jing un ahi. Anina dingin Almendra Dam hi gave kit ute. Hiche dam hi Spain a Salamanca province sunga um ahin, Almendra Dam hi Spain Water Fortress tin jong akikou in ahi. Hiche hi Europe sunga dinga dam um ho lah a alen loi khat jong ahin, a dam hin 810 megawatts of electricity apedoh jouvin, gal a kona ivet a ahile nomtah le hoitah dil len khat hile akilom in ahi. Ahinlah hiche dam a hin twi mong mong 2 billion 50 crore cubic meter akikoi in, hiche ho sese hi akilhadoh a ahile agamsunga vadung ijat hampi hi lha phabep sung asuhdim jou ding tina ahi. Hiche dam hi 1970s laiya ana kisem ahitan, hiche phat laiya dinga chun ana thupi mong mong jeng tan. Hiche dam hin Spain gam mong monga kon electricity neidoh theitu ana hisah in ahi. Agama cheng miho hin totna in janseh le twi noiya ki-imu ji ahi tin asei jiu. Hiche asei u hi totna ahivangin atah jong ahin, a dam u chu hung keh jeng kha le chomlou kah a ahin banlhoh mang jeng thei diu dinmuna um u ahi. Chujongle gollui laiya khopi minthang gah het thei dinga Zamora le Salamanca kiti ho jong hi hiche dam komcha chu um kit u ahi. Chuta chu isei ma bang uva chu itiham khat na a dam chu hung keh lha kha hen lang hitale, hiche gollui khanglui thusim ho mit a mu thei dinga um nalai ho jong chu kintah a aban tolmang jeng ding ahi. Hijeh chun engineer hon asun ajan in avetup jing am, hinlah amaho hin avettup jou mong mong diu hinam ti hi koimachan aseichen thei kit pon. Hijeh chun neocha asuhkhel nauva kona hiche dam chu thina twipi nasatah a aso jeng thei kit ahi. Athumna dingin Jinping Dam hi gave kit ute. Hiche dam hi China gam Sichuan province sunga um ahin, Jinping Dam hi vannoiya tallest arch dam ti chu ama hi dam dang ho banglou tah a hi atwi kitinna khu jangpet lou abunga kisem ahi. Hiche seh jong chu ahipon, ama hi a dam asan dan le alhouna ho jeh a jong hin amin che mama jeng kit in, a dam mong mong hi meter 305, hiche chu feet 1000 vel ho a hi sang ahin. Hiche dam hi alet mama jengin, achung lam aninga kon ihin vetsuh ahile, atol lam chu aleiset akimu phapon, atwi meibol banga jahdoh ho bou chu akimun ahi. Hiche dam kimanna thupi pen chu ahile, a dam a kona electricity kilahdohna le Yalong vadung alon dan control na ding ahi penin, a dam a kona electricity hung kiladoh a chun, agam sunga in million sa sim le industry ho a light phatechan asupply jouvin ahi. Ahinlah hiche mol le dam nunga mihem a dinga kichat umtah um jing hi minus ana nasa hilou ahi. Itiham khat in Jinping Dam hi hung keh lha jeng kha tale, atwi jouse hi Yalong vadunga kon Yangtze vadung longlut intin, hiche atwi kinong ho chu nasa mama jenga anoisuh a um khopi ho ahin, asunga cheng mihem a million sa sim ho jouse hi minutes chomlou kah a aban tolmang jeng ding ahi. Hiche dam kichat aumna hi a dam asan le atwi atam jeh jong ahipon, a dam umna mun mong mong hi hi ahi. Sichuan mun lah vel mong mong jong hi lingpi kiho nomna mun khat a kihe ahin, masanga jong lingpi nasatah tah ana kihotsa ahi. Hiche dam hi time bomb kikam tabang ahin, a timer gin chu koiman jalou hijongle, nikhat le hung pohkeh thei ahi ti chu mi jousen ahetsoh ahi. Hiche dinmun chu ahung lhun ngeingei a ahile, athilsoh thu hi kum asom aja sunga hi kiseimang talou ding tina ahi. Abanin alina dingin Karabi Dam hi gave kit ute. Hiche dam hi Africa gama Zambia le Zimbabwe gamgi a um ahin, Zambezi vadung hi kitinga hiche Kariba Dam hi kisemdoh ahi. A dam hi feet 420 in asangin, atwi umna sung Kariba Lake tia kihe chu kilometer 280 chan hin asao jouvin ahi. Hiche dam hi 1960 laiya chu ana kisa ahin, Africa gam economic lama akhantouna vetsahna khat in ana pangin ahi. Hiche dam hin agamsung electricity apeh keu seh hilouvin, agam mi million sa sim ho dingin twi le nga jong apen ahi. Hinlah hiche dam jong hi hung keh jeng kha henlang hile, mi kihinsona dam ahivanga agam mi thatthei thupi lentah ahinso kit ding ma ahi. Engineers ho a kon report kimu danin hiche dam kisemdohna abul a foundation lah ho hin akeh neo neo aumin, alei jong achim lha lha e atiuvin ahi. Hiche asetna ho hi aphatcha asemphat lou uva ahile, agamsunga khopi jouse hi aban not mang jeng thei ahi. Ajeh chu hiche dam noiya hi mihem millions thum le akeh lam hi cheng ahin, hiho jouse hi minute khat le ni kah a aban tha chimit thei ahi. Hiche chu asodoh a ahile, mihemte dinga sehseh a thilse alhut ding hilouvin, Africa gam gamsa ho jeng dinga jong boina hahsatna nasatah ahin lhut thei ding dinmun ahi. Abanin angana dingin Mosul Dam hi ana ve kit ute. Hiche dam hi Iraq a Tigris vadunga um ahin, Mosul Dam hi vannoiya dam kichat um pen in jong akiseiyin, Ajeh chu a dam kisah dan le aumna mun jeh hi ahipen in ahi. Mosul Dam hi meter 131, hiche chu feet 430 vel in asangin, kilometer 3 le akeh vel in asao jouvin ahi. Hiche dam hi asan dan le asao dan ho ahin vethoi le vetnom umtah hijongle, akisemdohna mun foundation hin a dam hi agamsunga dingin a safe jousah pon ahi. Alhangpia dam lentah tah ho khu concrete ahilouleh songtah mong monga kisem ahin, ahinlah Mosul Dam hi leiset kihal tah chehlhang ho le neldi toh songbong kihal khoma kisem ahi. A dam aboina hi amuna kona hi hung kipan ahin, a dam mong mong hi limestone le gypsum umna muna kisem ahin, hiche teni hi twiin ahatoh khah tengle ol ola mang cheh cheh ji ahi. Hitia chu phat ahung che dungjuiyin a dam kitinna bul lah hoa chun twi chun lei kuhom le mun ong ho ahin semdoh in, a dam pumpi chu phate adinsah jou tapon ahi. Hijeh a hi 1986 kuma ana kisahdoh a kona chu asemphat uva, asemhoi u hi niseh a ana toh diu dan tobang khat in ahung umdoh tan, niseh le gari lentah tah hon cement twi asung jiuvin, a foundation lah a mun ong lah ho chu huhbitna dinga hi asem jiu ahi. Hiche dam a twi kikoi jat jong hi atam mama in, Mosul Dam hi hung chimlha kha jeng le, anoiya Mosul khopi sung chu meter 20 chan beh a sanga twipi in nidan kah chomcha sunga anot mang jeng ding tina ahi. Hijeh hin American engineering hon a report nau khat a chun vannoiya dam kichat um pen ahi tin ana seilo in ahi. Kichat tijat aumna pen chu ahile, go hattah ahung juh kha a ahilouleh lingpi ahung kiho kha a, a dam control kibolna technical lama suhkhel neocha ahung um kha ding ho hi ahin. Hiche ho hi asoh a ahile, Iraq gamsung sehseh in boina ato ding ahipon, vannoi pumpi in boina ahin to phah thei ahi. Agupna dingin Idukki Dam hi ana ve kit ute. Hiche dam hi India a dinga electricity kilahdohna nasapen jong ahin, Kerala gama Periyar vadunga kon kisemdoh ahi. Idukki Dam hi India engineering ho khutthem nung hoitah khat jong ahin, agama dinga hydropower project minthang mama khat jong ahi. A dam hi meter 168, hiche chu feet 550 velin asangin, meter 36 in asaovin, ama jong hi arch dam ahi keu hilouva, double curvature arch dam ahi nalai ahi. Hitia chu atui kikhol ho pressure chu amol lama chu anini langa asol a, a dam chu lhoutah le lungmon umtah dinga kisem ahi. Hiche dam hi 1975 kuma chu ana kisem jou soh ahin, a dam hi light kilahdohna ding maimai hilouva, Kerala gamsung mun tamtah ho hi tui supply abolpeh kit ahi. Hiche dam hi mihemte dinga manlutah le poimotah ahi jeng vangin kichat umtah jong ahi kit in, a dam hin 2 billion cubic meter lam tui apoh ahin, itiham in a dam hi hung kehlha jeng khale agamsunga khopi tamtah hi nidan kah lhomcha sunga abantol mang jeng ding ahi. Hiche dam aset a, akehlhah khah a ahile, atui kinong asan ding dan chu meter 30 a kona 40 chan ho hijouvin tin, amasanga um um chu adip lou hel ding tina ahi. Adihset a gojuh lai le Periyar vadung hi ahung tam jin, chuteng le agamsung mi ho hi kichatnan adim dehset jiuvin ahi. Ajeh chu tui ahung tam cheh cheh le a dam a tui kikhol jong chu tam cheh cheh ahi jeh chun asetna ding anai deu deu tina ahi. Abanin asagina dingin Three Gorges Dam hi ana ve kit ute. Hiche dam hi China a Yangtze vadunga kisem ahin, vannoiya hydroelectric project alen pen ahi keu hilouvin, mihem thilsem leiset gih dan le akipei dan sukha leu ahi tia jong ana sei u ahi. Three Gorges Dam hi feet 7660 in asaovin, hiche chu kilometer 2 vel ho tina ahin, feet 67 in asangin ahi. Hiche concrete a kisem bang lentah hin tui gallon trillion 39 jen apoh ahin, hitia tui chuja a gih apoh jeh chun scientist hon leiset kipei dan neokhat asukha leu e ana tilo u ahi. Three Gorges Dam hi concrete gravity dam ti chu ama gihna a hi atui hi atintan ahin, hiche dam hi China gam technical lam athahatna vetsah khat jong ahi. Hichana thupi a ana sat jeh hin kichat tijat aumna jong hi ana sa dehset kit in ahi. 2008 kuma Sichuan muna lingpi kiho jou a chun, Hiche dam jeh hin akom avel gam hoa weight asukim in, thil tijat um jat chom chom asoh e tin thu ana kithang in. Hiche thu hi scientist hon hatah in ana nilkal un. Ahinlah miho chun kilungkhat tah in thil khat ana pom jing un. Ajeh chu hiche dam hi ahung pohjal kha ngeingei ahile, Yangtze vadung le akimvel a khopi ho, khopi um jouse abona mitphet kah louva aban mot mang jeng ding tina ahi. Hiche dam tijat umna hetchetna thei ding pen chu ahile, hiche dam noijona hi mihem 40 crore lam hi cheng u ahin. A dam chu ahung chimlhah ngeingei a ahile, atui kinong asan ding dan chu khopi len tahtah Wuhan kiti ho bang jong minute 1 le 2 kah achup mang jeng ding tina ahi. Hiche chu ahung sohdoh ahile, China te a sehseh hilouva, vannoi pumpi a dinga mihem thilsem gam le go suse nasapen a hung pang ding ahi. Agetna dingin Monticello Dam hi gave kit ute. Hiche dam hi California Napa County phaicham a um ahin. Hiche dam jong hi gal a gavet dingin dil len hoitah le nomtah abangin ahi. Ahinlah hiche amelhoina sungnung a hin kichat tijat aumtah jong anei kit in ahi. A dam hi feet 304 velin asangin, feet 1023 in asauvin, a dam mongmong hin tui gallon 1.6 trillion apujouvin ahi. Hiche dam akidanna pen le kichat umna pen chu ahile, The Giant Spillway ahiloule, agam mihon The Glory Hole tia ahet u chu ahi. Hiche hi alet dan akolkah sung chu feet 62 vel ahin, atui ho dam a chu atamval khah ding vendohna dinga kisem ahi. Atui chun dam in apoh thei jat chan ahin khokhel ding tengle, hiche spillway kiti pen chu atui aval ho lhadoh tua hi pang jia, tui ho chu hiche ahom sunga chu ahiplut jia, polama alhadoh kit ji ahi. Hiche mun hi vetnom umtah ahin, tijat umtah jong hi kit ahi. Ajeh chu kong in nei ho ham ahiloule, tui jap mi ho ham, thingphung gophung ipi hijongle, hiche naiya hung tapou chu ahiplutna, ageina lam kihelouva alha ji ahi. Khang thusimin jong hiche muna thilse tuset toh report tamtah akimun, chu muna khelut lut chu akinungmu ji tapouvin ahi. Akom anai vel a chun warning sign ho lentah in akitah in, ahi jeng vangin akidanna le kichat umtah ahina ho jeh chun mi tamtah adeh a tourist ho lung ala kit jin ahi. Akona dingin Gordon Dam hi gave kit ute. Hiche Gordon Dam hi Australia a Tasmania twikol gam, gammang thuh tah lah a lhum lamkai lhanglam jep a khun aumin ahi. Hiche dam hi science fiction movie ho a bang khun akilangin, feet 459 in asangin, feet 279 in asao jouvin ahi. A dam hi apat dan chu tui gallons millions a sim ho hi pujou le akilom mo leuvin ahi. Hiche dam jong hi double curvature arch design a kisem ahin, hiche hin a dam chu thahat hoitah ape kit in ahi. Ahinlah hiche dam jong hi itiham in akena neokhat cha hung um kha jongle, i ati dem ti hi miho kichatna pen chu ahi. Hiche dam hin tui 12.4 trillion gallons apon, hiche dam hi akelhah ngeingei a ahile, amun lah jouse chu twipin achum a, agamsung umdan jouse asuhset ding tina ahi. Khopi neo ho ahin, lampi le lei kisem ho ahin, abonin suse gam intin, amun jouse tui jengin alo dim jeng ding ahi. Gordon Dam hi 1974 a ana kisa ahin, hiche kum a kona chu Australia gam electric lama nasatah a kithopitu a pang ahi. Ahinlah a dam apat a abunga akisemna jeh hin mihon hung sepai kha ding ham ti kichatna ichan ham anei un ahi. Asomna dingin Grand Dixon Dam hi ana ve kit ute. Hiche dam hi Switzerland gam buh bangin akhukhum mol ho lah a um ahin, meibul nem ho chunglam peh a buh bang tang thip jenjen ho lah a um ahi. Hiche hi buh bang kulpi banga kilanga mihemte khutthem musahna le Europe gam aminthanna khat jong hi ahi. A dam hi feet 935 in asangin, feet 2218 in asauvin, a dam hin tui 13.2 trillion gallon apujouvin ahi. Hiche dam jong hi concrete gravity dam hi a, atui pressure hattah ho hi a dam bang gihna chun pujou dinga hoitah a kisem ahi. Hiche dam hi amun weather ho hin kichat tijat aumsah dihset kit in, phalbi lai le buh bang huipi a kinung ho le buh bang lha ho chun a dam tuipo ho chu atangsah den jin, sat ahung kipatna tui ho chu ahung junlhah kit ji tengle atui ho chu kintah in ahung dim kit jin ahile, a dam a chun atui pressure chu ahatsah dehset jin ahi. Hiche ho lah a kichat umna pen chu ahile, buhbang lhang lentah ho ahung ke a, ahung khihlhah kha ding chu ahin. Hiche buhlhang ho neokhat tou ahung khihlhah a, dam tui lah a chachuh kha a ahi jongle, atui kinong chun a dam chu khatvei tol a hi ahin tol lhah jeng thei ding ahi. Hiche dam aga um sang na jeh pentah hin Europe gamsunga dam hoi pen in jong akihen ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.